¿Qué tal, collacios? Equí tamos, na redolgada de Llanes. Mirái qué guapo. Tamos subiendo Tornería. Mirái qué guapo vese el mar y qué entorno más guapu. Tornería, esti puertu de unos 6 kilómetros, con ramples entre 5 o 6, sí, pero mirái qué entornu equí nel occidente d'Asturies. Xuntamos lo que ye la montaña con la mar. Bueno, equí seguimos. Esta Asturies, qué guapina, qué guapina yes. Equí tamos aportando al altu de la Tornería. Mirái qué vistes más guapes. Ye perguapo desde la costa de Llanes, aquí subiendo a la Tornería, al altu de la Tornería, con ramples del 10%. Mirái qué guapo. Collacios, equí tamos, nes caberes ramples del Altu el Tornu. Equí tamién nel oriente d'Asturies, mirái qué entornu más espectacular. 14 kilómetros duros, toi rematando ya. Puro Picos d'Europa. Mirái qué entornu, ye un poquiñín gris, pero ye digno de... Toi aportando a les caberes ramples.